Муркаш районӗнче 2001 ҫулта пӗр предпринимателе тата унӑн водительне хӑрушла вӗлернӗ. Айӑплисене уголовлӑ явап тыттарнӑ, анчах пурне те мар иккен. Тискер ӗҫе тӑвакан ушкӑнри саккӑрмӗш ҫынна йӗрке хуралҫисем халь ҫеҫ Белгород облаҫӗнче арестленӗ. Следовательсем 2001 ҫулта уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫичӗ вӗлерекен ҫынна тытса чарса айӑп тыттарнӑ. Саккӑрмӗш вӗлерекенӗ вара хальхи вӑхӑтчен ирӗкре тарса ҫӳренӗ. 19 мартра следовательсем ӑна тытса чарнӑ. Следователӗн ходатайствипе следстви изоляторне хупса лартнӑ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем следстви ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Ҫак арҫыннӑн суд умӗнче айӑп тытмалла пулать.